Berani. Itu kecil, kayak mobil. Kita bakal lihat apakah dia teriak. Satu kali teriakan Anda harus bayar saya 1 juta. Mami, aku juga mau naik kereta cepat. Iya. Enggak gitu ininya nah. Tuh. Aku tuh udah lihat orang yang Starbucks, tapi itu gimana ya? Aku lihat nggak bisa. Ya kan itu kecepatan tinggi. Sekarang kita siap-siap mau turun dulu. Nah itu berapa jam ya? Oh, belajar.
Cek.